Лидия Нянькина пӧртэм удысъёсъя гожъямъёсыныз тодмо, но нимысьтыз интыын нылпиослы произведениосыз, покчи лыдӟисьёсыз, нырысетӥ дунъясьёсыз но. Кылбуръёс гожтӥсько ке, одно ик пиналъёсын пумиськыны турттӥсько, соослы лыдӟисько. И пиналъёс литература тодосчиослэсь но бадӟым дунъет сёто. Соку ик валано, пӧрмемын-а тынад кылбуред, пӧрмемын ӧвӧл-а. Удмуртилэн литературая конкурсаз «Почта пиля» бичетэз дунъяны поттэмын вал. Книгае пыризы студент дыръяз но берло аръёсысь веросъёсысь. Бичетын трос гинэ пумиськыло удмурт валатонъёс но нимъёс. Уго ӵапак анай кылэз утён ужпум гожъясь азьын туннэ нырысетӥ интыын. Веросъёсты лыдӟыса, туала нылпиос вуныны кутскемзэ тодазы возёзы, лыдъя со. Пиналъёс чылкак уг тодо ини, кинэ шуиськом кенак, кинэ шуиськом кырси, кинэ шуиськом апай, агай. И вот мон веросъёсам сыӵе валанъёсты пыртӥ. Конечно, мон турттӥ соос сыӵе капчиен, сыӵе назидательной соос медаз луэ шуыса. Литературая конкурсэ пыриськисьёсты ньыль номинациосъя шараязы. Дунъясьёс пӧлын вал «Удмуртия» издательстволэн кивалтӥсез Юрий Кузнецов. Уг ваты, возьмало вал тросгес ужъёсты. Ӧжытгес куриськон вуиз проза но нылпи литература номинациосъя. Но со дыре ик ужъёсынызы шумпоттӥзы мукет удысъёс. Туэ туж бадӟым вожвылъяськон вал бере поэзия удысын, куд-ог произведениос кылизы милям вуоно арлы но. Озьы ик драматургия удысысь произведениос одно ик вуоно аре но ми соосты ик чакланы тыршомы. Но умой луоз со борды милям тани та пыриськем авторъёсмы ватсазы ке мукет ужъёссэс. Выль нимъёс табере вуоно арын шараяськозы. Гожъяськисьёслэсь ужъёссэс элькунысь печатья но иворъёсты вӧлмытонъя агентствоын куартолэзёзь кутозы. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз мар сярысь та? А, ну, таиз сыӵе марым, таиз, ну, аквариум.